Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang, Joe Biden-ni presidency bon·na bang·jaengaha, January 2025-on Donald Trump take over ka·gnok, Donald Trump-sa president ong·gnok. Indiba, Joe Biden, Donald Trump-na power-ko on·atna skang, transfer ka·na skang, in the last moment-o, Ukraine Russia war-ko dal·ate donangna am·engakon. Iano na·song nibo international media gimikan ia news-rangko, ia koborrangko cover ka·tokengaha, chapa ka·tokengaha je USA Ukraine-ni kosako restriction-ko ra·gate donengachim ba permission on·gijarake donengachim na·song Russia-ko attack ka·nabe, na·songko na·song an·tangkosan defend ka·bo ineming. But Joe Biden da·o bini seat-oni ong·katangna re·angna jasa jasa adarangsanjok. De uno mitingo maina da·o Ukraine-ko permission on·na nanga. Je na·songko da·ode restriction dongjaha, na·song ska ong·ode Russia-koba attack ka·taina man·ainok. Russia-ni ning·chikoba na·song jegita man·a attack ka·atna ska ong·ode attack ka·taibo ine permission on·ataiaha, indirake order on·ataiaha. Da·o na·song chanchiate nibo. Donald Trump-ni president ong·aniko nike Russia ba Putin ba kusi ong·ahachim. Mainanoba Donald Trump-ra Ukraine Russia war-ko bini election-na chakatchengonin bera aganengachim je anga Ukraine Russia war-ko namatgen. Angni president ong·ani ja·mano office-chi napna skangan anga Ukraine Russia war-ni giminan agangen, alapgen ba golpogen aro ia war-kon anga skanggipa namatchenggen inerang aganachim. Tode uni a·selon Putin ba Russia ba kusi ong·ahachim. But Biden-ara in the last moment-o, mainanoba biara indakpile bura ong·aha, budepa ong·aha. To ia chamo angara amjaha oe election-o. Re·baenggipa chamode bilsi 4, bilsi 5-ni ja·manode da·bote angaba president ong·taina man·gen ingipa chance-ba dongjaha. Mainanoba biara budepaha, buraha, chance-an dongjaha. Tode uni a·selo anga re·angengjok jokona. Uni a·selo anga in the last moment-o, dal·en blunder dake donangsranggen. Dal·en anga noksan ong·ate, USA-ko involve ong·ate donangsranggen ingipako chanchia gita dake dakengaha da·o Biden-ni kamara. Indiba na·song chanchiengnaba donga, Ukraine-o restriction ka·e donenga, Ukraine-ko order permission on·gija donenga ine ong·ode, Ukraine ba attack ka·atenga inenarangko knachimde ine ong·ode nibo, ripengrang. Ukraine attack ka·ata oe. Indiba Ukraine badia biaprangko attack ka·atenga ma·sia. Ukraine de je biaprangon Russian army-rang, Russian soldier-rang re·bae capture ka·eming dongengaha. Da·ode ua biaprangko da·orangsa ra·sekpilna man·a gita dake, ua biaprangni ning·osan aggression ka·na gita dake man·a, aro ua biaprangonikosan rikgalatna ineming uarangosan attack ka·engachim. Indiba dingtangmancha Russia-kon attack ka·na manchade on·jaenga. USA-an on·gijarake donengachim. Mainanoba Russia-ko na·a attack ka·ataha ong·ode Russia aro bate aggressive ong·gen. Indiba da·ode Biden-ara order on·aha nang·o jegita weapons-rang donga, NATO-ni on·atgipa, USA-ni on·atgipa aro others countries-rangni on·atgipa jegitaba nang·o weapons-rang donga, missile-rang donga. Tode ua missile-rangchi da·ode na·aba Russia-ko attack ka·ataibojok. Saint Petersburg-koba ong·jamaina, Moscow-koba ong·jamaina. Jekoba na·a attack ka·na ska, in-depth attack ka·ataiboha inerangan order on·aha. Indiba da·o last-o biara bini presidency bon·na gita dake bang·an bang·jaengaha, da·o jasa jagnirangsanjok. To ia last-o maina biara indakpile dal·e blunder kal·e donangna am·engjok inena ong·ode nibo reportrangko nikani gitade chong·motan Biden-ni jaksan ong·ja iano. Anga na·sona video ge·sa tariatachimba, jeon anga na·sona aganatachim Trump de ia war-ko namatna ineming aganenga oe. Indiba Trump-ni ia decision-ko bang·a NATO country-rangan name nikjaengachim aro Ukraine ba name nikjaengachim. Maina inena ong·ode mainanoba Ukraine, Russia ming dakgrike dongchina ingipao NATO country-rang involve ong·eming Ukraine-na weapons-rangko, missile-rangko, tangka paisarangko bang·en on·atman·aha. Uni ja·mano Ukraine an·tangde namen nikchongmotjawan. Mainanoba Ukraine de nibo a·a indakpile a·arangko biade wate katna gita dake nangjok. Uni ja·mano indakpile janggi gimagiparangba dongaha. Tode uni a·selo biade nanga ong·ode dakchake dongbo, chinga dakgrikaigen ingipasachim Ukraine de. But da·o Donald Trump power-o re·bahaode ia war-rangara namainok ineming nikatenga, mainanoba Donald Trump de namatnasa am·enga. Da·ode uni a·selo Donald Trump da·o re·banade power-ko man·a gita dakede jasa jagnirang dongkuenga. Da·ode bini power-ko ba bia power-o re·bana skang Hai an·ching indirike dakatna man·engipao haita uchi NATO-ni adita country-rang aro NATO-ni adita country-san ong·aigija USA-ni defense manufacture ka·gipa industrial company-rangba complex-rangba iano involve donga ineming aganenga. Aro ia kattako chong·motan anga aganatenga ong·ja, Donald Trump-ni depantegipa Donald Trump Junior-an Twitter-o tweet ka·eming ma·siatanikoba dakaha, na·songna anga da·o mesokatenga ia kainibo. Bini aganani gitade Joe Biden aro Joe Biden-ni team una agre NATO-ni adita country-rang plus uchi USA-nian military, defense manufacture ka·gipa industrial complex dakgiparang Donald Trump-ni re·bana skang ba pagipani re·bana skang dal·ate World War III-rang ong·ate donangna am·enga inerang aganenga. Da World War III-ko aganata ong·ode World War III-de indakpile easily-de ong·jawa. Indiba bini mention ka·aniba iano ge·sa reason donga aro reason-an ong·enga da·o recently mangmang Russia-ra bisongni nuclear-ko maidako an·ching jakkalna man·gen inenggipa niamkora change ka·aha. Nuclear-ko jakkalani doctrine-ko change ka·aha Russia. Skango Russia-ni niam gitchamde Russia-ko badiaba country-rang, nuclear weapon donggipa country-rang nuclear-chi attack ka·ata ong·osa Russia nuclear-chi attack ka·atskagen. Ong·ja ong·ode Russia-ni a·arangko capture ka·engjok ong·ode ua case-osa Russia-ra nuclear weapon-ko jakkalgen ine seani gnangchim ba andake niam tariani gnangchim. Gital Russia-ni nuclear weapon jakkalani niamko niata ong·ode chong·motan badiaba ge·sa country nuclear dongjagenchimoba uan ki·sangchini backing ka·gipa ba support ka·gipa ba help ka·gipa country nuclear ong·a ong·ode ua case-oba Russia-ra nuclear weapon jakkalgen ineming aganaha. Manede da·o Ukraine-ko niata ong·ode, Ukraine-de nuclear country ong·jaoe. Indiba NATO country-rang involve ong·ahaba, jekai France aro UK. Da·o bisongde nuclear weapon donga. Da·o ia nuclear weapon donggipa country-rangara maina Ukraine-na support ka·na nanga inenggipao, nuclear Ukraine-o dongjagenchimoba Russia nuclear weapon-chi Ukraine-ko attack ka·na man·aigen. Aro unasa Donald Trump depantegipara World War III ong·aniba chance gnang inede agana. Aro anga na·songna ge·sa possibility ong·nagipako aganatna sikenga. Joe Biden jekoba da·o dake donangbo, Donald Trump president ong·jokode war namtelaigen ineming nikatenga. Da·o jen somoio Donald Trump ia war-ko namatna ine plan ka·gen, ge·gni country-ni leader-rangko okameming ge·sa table-o asongeming deal-rangko ka·grikgen. Da·o uno mitingo Ukraine on·tisa ba Zelensky-ba on·tisa advantage-ko man·na gita dake da·o krengengaha Donald Trump-ni president ong·na skang ineming nikatna grike man·a. Da·o Russia adita Ukraine-ni a·arangkon capture ka·aha. Da·o Ukraine-ko niata ong·ode Ukraine-ba Russia-ni Kursk minggipa ba Kursk minggipa region-ko capture ka·e donenga. Pronunciation-o on·tisa miss ong·angnaba gnang, mistake ong·angnaba gnang, but na·song ma·sichakaibo. Da·ode ia region-ko capture ka·eming donenga. Da·o amban Joe Biden deal ka·grike on·on Ukraine-ba haita ia a·ako Russia-na wate on·jawa. Katani kata Russia chingni ia a·ako wate on·na nanggen. Unosa chingaba Russia-ni ia a·ako, ia area-ko wate on·gen inenggipa condition-rangko rakkigriknaba gnang. Da·ode uni a·selosa jegita man·a. Da·o on·tisa capture ka·aha. Aro on·tisa capture ka·dapna inenggipao da·o krengengakon ineming nikatenga. Aro uni a·selon da·o Ukraine-ba ong·bo, Russia-ba ong·bo, attack ka·enga ine knaengaba, attack ka·grikengon, dakgrikengon da·o ia Sumy, Kursk minggipa region, iachisa da·ode dakgrikoba dakgrikenga. Ia ka·machibarade dongjaha da·ode. Aro mingsa, salgittam salbri skangni report-ko nikani gitade ia war namangainajok, tom·tomangainajok, indaken bon·angaignokon ineming chanchiachim. Mainanoba jen somoio Zelensky-ko sing·aha Ukraine Russia war-ni kosako na·ara maiko agangen, mai reaction-ko on·gen, mai aro escalate ong·genma ine jen somoio Zelensky-ko sing·a. Unon Zelensky-ra aganengachim, da·ode Donald Trump president ong·na am·engaha, war gong·raken namgnok ine aganachim. Aro indirike agananiko knae, nike, darangan, oh, de namaijok ondide. World War III ong·na am·enga ine agane donggipa, andake dake kene donggipa. Ian kenna nangjawaha inerang chanchiachim. But salgittam salbrini ja·manan Joe Biden pura situation-kon opposite tariataha, completely opposite tariataha. Now, let's see, ripengrang mikkangchi aro mai ong·a, deming Maiba important update sokbagenchimode anga na·songna updated video tariataigen. De ming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·songni soenggipa sakanti sakprakon bilongen miteljok.